Iqhenqa liyasibulala. Bathi kungcono siyofela emtshabeni zethu. Ithi iBhayibhile bavuka ekuseni. Xa bevuka ekuseni behle emtshabeni, apho itshaba likhoyo, kanti uJehova sekehlile. Ithi bavuka babambana eqhenqeni laba madoda amane, kuthiwa bambana vuka ekuseni, because abantu abanamakamva aqaqambileyo abalali kude kuphume ilanga. Kukho izinto ezingabalalisiyo, athi selele ubuthongo buphele phakathi, because akanamandla olala, uboni bakhe bungena direction, akanamandla olala, ifuture yakhe angayiboni. Ithi bavuka ekuseni. Xa bevuka ekuseni, I'm closing, ithi iBhayibhile yethenye kwenye masiyofela phaa. Ithi kummelwane wakho andizufela pha. Xa ubomi bam busenje enye lofa alofa, imoto yam ndingayiqhubanga yephupho lam, angekhe ndife umzi ndingowakhanga, angekhe ndife imali ndingenayo. Isizathu esithi ndisazawuphila yinto bento ndisifunayo asikabikho, and andiyekufeni ezi zinto. Ithi iBhayibhile bavuka ekuseni amadoda amane eneqhenqa, aliphiliswanga iqhenqa, lisekhona, but baphakama. Namhlanje ndizawuphakamisa wena kwaliqhenqa lakho. Ndizothi kuwe, you don't have to wait up until ufumane healing, but you can still arise kwiproblem yakho, you can still walk, you can still make it. Kukhona izinto ezingahlangenanga, but uJehova ukhona. Ithe ekuseni baphakama, babambana ngesandla, bahamba, bahamba. Utshaba olwalusemkampini lweva izingqi, lathi bakhona abantu abezayo, bakhona abantu ngamadoda amane ebelahliwe, but ekulahlweni kwawo aphakama. Namhlanje cala umeza wakho, I have decided ukuthi ngiphakame engxakini yam. Eza la madoda, but amanye asesixekweni, but amadoda neqhenqesa ezayo, utshaba lweva kodwa kukhona umkhosi ozayo, kukhona umkhosi, kukhona umkhosi, kukhona umkhosi. Ngamadoda amangaphi? Kodwa xa ehamba kuhamba umkhosi. Wenze njani? Because uJehova athe decision yaphakama wabajoyina. Kuyacaca uba izulu angekhe likujoyine ungekayenzi decision yaphakama. As long usayinesine le problem, uJehova akakazukujoyina. Akabajoyina abantu abalilayo, akabajoyina abantu abaninzinto. Phakama, phakama, phakama eqhenqweni lakho, phakama ehlazweni lakho, phakama. Bathi udinga uphakama, baphakama. Kuthiwa kwathiwa kukho amadoda omkhosi ozayo, kanti uThixo usengenelele, kanti uThixo usephakathi kwabo, kanti uThixo usephakathi kwabo. Namhlanje sisenkonzweni yokungenwa ngomnye phakathi kwethu. Kukhona sawuhamba nawe namhlanje, khona sawuhamba nawe, khona sawuhamba nawe. UShimeyi kwathiwa kuye awuphume eJerusalem, uzawuphelela eJerusalem. Kukho abantu namhlanje abaxeleleyo kwathiwa ifemeli yakho soziphume endlaleni, soziphume. Kwakhe kwakhona omnye umfana phaa kuthi elalini, kukhona apho iphekwe khona, kukhona apho udisayidwe khona ukuthi uyawuhamba, xa ufike ekholejini uzawudropha, ukuthi noba upasile ekholejini but you amount to nothing. Why kunjalo? Kukhona abantu abadisayidileyo kodwa uyawuphelela eJerusalem. But iBhayibhile ithi ngenye imini uShimeyi eseseJerusalema, izicaka zakhe zathi siyaphuma thina eJerusalem. Asizazi izizathu ezibangela ukuthi akabe kule ngxaki yaseJerusalem, but siyaphuma thina eJerusalem. Ithi iBhayibhile zazimela. Namhlanje kukho abantu esawubamba kule ndawo, kukho abantu abazawuzimela eJerusalem, kodwa kuye ngekho uwela umlambo iKedron. Namhlanje kukho abantu abazawuwela kule ndawo, uzawuwela amagqwirha khona, uzawuwela iintshaba zikhona, but eJerusalem uyaphuma namhlanje, uyaphuma uba iKedron lo mlambo. Kwabo iDelft yaphuma khona. Andiyazi uba yeyiphi laa ndawo ovalelwe kuyo. Intliziyo yakho ayikho pha, but imeko ithi uzawuhlala apha. Intliziyo yakho ayikho apha, but uyafuna akwenzeki. Unazo ii-desires zona ngenye imini uyawuze uzibone usendaweni ethile, kodwa xa ujonga indlela ebheka khona ivaliwe yikhetho le ekufuneka uyiwelile. Namhlanje we are crossing over. Shimei makafi uyafa, but kungcono ndifa ndiwela kunakufa ndifela endaweni yesiqalekiso. Ithi iBhayibhile izicaka bazalwa, noba sisicaka noba ngubani, kodwa kukhona okufuneka ezimele, khona okufuneka eziskile. Noba inguwe xa usoyika, kodwa ukuze kuphumelele kukho kufuneka ezimele, kukho kufuneka ezimele. Zazimela isicaka, zazimela. Sathini isicaka? Zazimela isicaka. Inkonzo indawo yozimela, inkonzo indawo yothini? Jonga, inkonzo akho ndawo ijongelwe phantsi njengenkonzo. Kwaye ndifuna ukuxelela, ungathi uphuma namhlanje ube sewungaphaya. Namhlanje uzawuthi uphuma ube. Namhlanje ndiphethe intambiso yozimelisa wena egameni likaJesu waseNazaretha. Ndiphethe intambiso yokuba ikucamouflage ubonakale ngathi uphaa kanti awukho phaa. Ndiphethe intambiso yokwenza ingathi useseJerusalem kanti awusekho seJerusalem. I-location yakho iyatshintshwa namhlanje. Senze ii-settings namhlanje spiritual. We are changing your location spiritual. Utshaba lukubeka eJerusalem, but spiritually we are relocating you. Yiyo le nto batshoyo kuAbraham, shiya izwe lakowenu lokuzalwa, because izwe lika-Abraham lokuzalwa yayiJerusalem yakhe. As long as eJerusalem kwakungekho nto zikaThixo zawuphumelela, wathi uye endaweni endiza kubonisa yona, apho ndiza kusikelela khona. There is a place apho uThixo afuna ukusikelela khona. Namhlanje uzawuwela lo mlambo oyiKedron. Ithi iBhayibhile kodwa kukho umlambo efuneka uwelile. Once wawela, funeka uyazi uba ikrele lokufa likulindile ngaphaya. Are you ready to die for your blessings? Are you ready to take whatever it takes? Can you do whatever you are required to do as long as emveni uzawukhululeka? Ithi iBhayibhile waphuma eJerusalem. Wathi eJerusalem waphuma, izicaka zizimele. Isicaka waphuma, ngoba isicaka waphunyiswa yinto uba isicaka zizimele. Babe, I want to show you something. Le ndawo kuthiwe ngekhe aphume, angaze aphume kuyo, waphuma. Ukhutshwa yintuba, izicaka zizimele. Sayiphinda loo ndawo, wethula ibanga. Umthetho uthe athini? But izicaka yamnyanzelisa uba loo nto athini? The padlock ikuye, kutshintshwa yena. And inkunzi yovula esaa sitshiko kuthiwa is to come out. When you come out, you shall die. Wahlala for years. Izicaka zathini izicaka? Zaphuma. Kanti xa ziphuma izicaka zizawufosa yena ukuthi aphume. Akakwazi ukuphuma, amandla ophuma aka. Izicaka zaphuma. Xa ziphuma izicaka naye wanyanzeleka aphume. Angabe ibamba nalento. Ithi lento zazinophuma izicaka, but yena engaphumanga zizawuphinda izicaka sibuye. Glory to Jesus. Ngiyavakala ne? Ngiyavakala ne? Ngiyavakala. I'm your come here. Baleka baleka usulale kuthi caka. Bathi into oboshiweyo nanku. Nabo babopheka. So ukuphuma kaAmyoli, ukuphuma kabani? Ndijongeni. Mna as long the foundation yakhe ndisepha. Uzawuphinda uAmyoli ubuye la. Because abanye benu batsalwa ziinkaba zabo. Kukho into econnecta wena nalapho ukhona. Let me put it this way. Uthi Joseph xa ezawuphuma eJiphutha uSirayeli amathambo akhe angashiywa pha. Bahambe ngoba uba bahambile bashiya amathambo pha ezutata wabo bazawuphinde babuyele pha. Makungabikho sizathu sophinde sibabuyisele pha. Amathambo mabahambe. Ndiyavakala ne? Ndiyavakala ne? Jonga. Jonga. Ekuphumeni kwezicaka. Lapho ndizakhona ekuphumeni kwezicaka. Ndifuna ukubonise namhlanje izinto ezi powerful spiritual. But asikwazi uthatha advantage yazo because asizazi. Uyandiva ne? Kukho izinto ezinamandla emoyeni but asikwazi uzisebenzisa to our advantage because asizazi. Uyabona xa uAmyoli uthwe apha kwathiwa kuphuma kaAmyoli sakuAmyoli kwathiwa kuye isithixo sovala ifamily sikuye soze kubekho umuntu uphumelelayo, soze kubekho umuntu ufundayo. Mamele ne? uAmyoli njengefunda agraduate athini? Now umama ongazange aye high school now because kukho iesile elizimeleyo uyanyanzeleka ayonyathela euniversity, nyanzeleka wena aphume eJerusalem ngenxa kaAmyoli. But ephuma engayazi ukuba kukhona into eziqhawukayo uzawuphinda abuyele endaweni acinga ubotshwe kuyo kanti akasabotshwanga because akazi. Ephuma ethi ngibheke UCT angakwazi noyibiza, uyothi ne-UCT athi umntanami uyagraduate go. Uthi mama nali tikiti loflya sangafly. But kukhona izicaka eziye zasimela zayiwela iKedron, zayiwela iJerusalem zaphuma. But ngoseziphumile umzali funeka aphumile because isitshixo silapha kumzali. Uphume ngombhoxo wakho abanganorobosha. And this time xa uphumayo uzawuphuma nge-declarations. Awusazuphuma njengendlela ubuqhela uphunywa ngayo. Uzawuthi egameni likaJesu baze baphuma eJerusalem, baze bayiwele iKedron abantwana bam. Egameni likaJesu ndiyavakalisa namhlanje, ndiyamemezela ukuthi ngekhe baphinde babuyele eJerusalem. Yonke imithetho ibagcina eJerusalem namhlanje bayaphuma. Uthi babheka khona izabantwana, uthi babheke euniversity, xa phuma ekuseni hamba uthi mntanam okokuqala apha kwam usakho ndiyaqala uzala egraduate, maziphume zonke kuwe. Ndiyasikelela isinqe sakho, ndiyawusikelela umzi wakho, wawugqiba uphume naye, wawugqiba utsho umemezele uthi nabangaphumanga namhlanje bayaphuma egameni likaYesu. Xa ungena kulaa vasithi babakadolobosakho.